Луганск тата Донецк халӑх республикисенчен тӑнӑҫ пурнӑҫраса килекенсене пурӑнма мӗнпур услови туса парӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем вӑхӑтлӑх пунктсенче вакансисен ярмӑрккине ирттереҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхсем пирки каласа парӗҫ. Республикӑри предприятисем мӗнле ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме хатӗр-ха? Пирӗн тепӗр сюжетра. Вероника Круглова Луганск халӑх республикинчен килнӗ. Вӑл 20 ҫула яхӑн вӗрентекен пулса ӗҫленӗ. Халӗ хӗрарӑм кил-ҫуртсӑр ҫеҫ мар, укҫа-тенкӗсӗр тӑрса юлнӑ. Ӗҫе паян-ыран тухма хатӗр. Человек должен развиваться. Ҫыннӑн аталанмалла. Пӗр вырӑнта ларма лайӑх мар. Эпир халь ӗҫсӗр пурӑнатпӑр. Хама меллӗ туймастӑп. Мана хамӑн ачасем, хамӑн класс, хамӑн ӗҫ ҫитмест. Ҫак юхӑма каялла таврӑнас килет. Кунта килнӗ кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн нуши. Вакансисен ярмӑрккинче ӗҫе вырнаҫма пурте анкета ҫырчӗҫ. Ун хыҫҫӑн вӗсене предприятисем ӗҫ сӗнӗҫ. Квартиры наши все разбили. Пирӗн хваттерсене аркатса пӗтернӗ, пурӑнмалли ҫук. Эпӗ предприятире слесарь пулса ӗҫленӗ. Пирӗн техникум пурччӗ, ӑна та аркатрӗҫ. Манӑн анне иккӗмӗш ушкӑн инваличӗ. Манпа пӗрле пурӑнакан хӗрарӑм виҫӗ ачаллӑ. Мана укҫа кирлӗ. Республикӑри 50 яхӑн пӗрлешӳ нуша хӑваласа килнӗ кашни ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Документсене хатӗрлесе пӗтерсен вӗсем хӑйсене кӑмӑла каякан специальноҫпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Юрий Марков.